palabas. Nagdanag da Luciano kan Rafael, iti saan da makita ni Gringo. Madandanagan matunay ni Julia amang panpanunot kin Rafael. Nupay kasta. Sana naturog, aging gaan na uray na asimbang padaytoy. Impadamag ni Rafael kini Julia, tinaduktalan da abasitin ti bilang ti bakay ti Rancho Gabriel. Nakapungtot mo't ni Marisol, idimbaga ni Luciano abasitin tinabati abakay ti Rancho. Pinagtignay na nga rod da Luciano, tapno bilangan da dagiti bakay ti Rancho. Dita natakwatan ni Marisol ti kinapudno, asaan na mapagtalkan dagiti tinalek na gaputa tulisan da. Nupay dagiti baka ti ayan ti atensyon da. Insamsamiramot lata da Rafael kan Gringo abiruken ti nakaikalyan ti kinabaknang. Itagagayem, adtoyin ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Ya! Ya! Luciano! Luciano! Ah, kaslat namang pukaw kanya. Oh! Oh! Nadaripus-pus ako ni Tilingag. Ya! Ya! Mang Luciano! Sinawat ka! Napusan ito itinayat ko na magsalitaan ka. Anya? Umasidigday tinaytan na banda, Mang Luciano? Ay sus apaw. Iti dayta banda ti maatap nga ayan ti abuta pagbalbalayan ti higanti nga ulag. Ikwa, senyorita. Kaya't ko na makita ti ayan ti gamang. Iso na daak matlata na kanayon amang sursurot kada kayo. Senyorita, delikadaw. Siyak tupay alalakay kat ada panagbuteng kaw nga agbasak-basak di ti ranchaw. Nangro na lang arudahin iti asidag ti waeg. Dadakil ti ulag nga masarakan dita. Kasi iti higanti nga ulag nga nakita mi day. Ulag? Oo, senyorita. At dalatag bambantay iti ayan ti gamang. Iso at delikado ti aramidan da Gringo kan Rafael. Gringo, mabit lang. Apay. Apay akasla saan ta nga umalalis dito. Itay-pay la akayat ta nga asit ganday ta na rukbus ti bulong na tayo. Ngam, kasla saan tamot amasit gan? Ha? Di ka kadiag balang? Rafael. Kasla rikrikusen tamot latan to'y kapuskulan ti Rona. Kasta ti ko naman, kanasamot to'y nagnaanta. Nakamamak dito eh. Nung atad da ulag, uno baklat iti pagnaanta. Kat mabaddakan talatan. Gaputa saan tamot ang makita ti pagbadbaddakan ta. Gringo. Rafael! Ano ti? Lubo. Gayong-gayong. Tulungan na! Rafael! Ano ti aramidan? Dahil tatali! Dahil tatali ti abagam! Gringo! Gringo! Marinap na bakon! Rafael! Ato yung titali! Nangag mo tayo dyan, senyorita? Ikis da Rafael kan Gringo. Iti day talabanta. Diyos ko. Nakadanong sa niti lugar pagamamkag ang madanong. Saratan tayo da. Ikwa, senyorita. Tinasayaat. Umuna ka ni Jay Casa. Surutat da Rafael itayan ka. No, data na doa ti mapan iti anyan da Rafael kan Gringo. Buena, mapantay. Nay, awanan ti mangagta nga ariwawa da. Delikadaw, senyorita. Ang mga... Ay, darasam, senyorita. Mapantay tayan da. Rafael. Sige. Iruar mo tinainom mo apitak. Gringo. May kadwa abiyag ko da ito eh. Rafael. Utang ko kan katibiyag ko, Gringo. Dandan niya ako na. Ala, pumanaw kan dito eh. Rafael! Ha? Gringo! Ni Mang Luciano. Sapsapulan natin. Rafael! Sige. Agsublitan itinagapan.
mio! Apay nakasta ti itsura ni Sika! Jak naliklikan ti gayong-gayong. Gayong-gayong? Wen, ada gayong-gayong itinapanan mi. Nasarakan yun ti gayong-gayong. Jak lang amin nasarsarita kada kayaw nga adda gayong-gayong ang masarakan iti dayja banda. Kunaklan jak maalot-ot itinakatin na ganan. Imbag, tadalat na nakasaklay at tali iti abagak. Iswa na ipurwak ko kenkwa na. Isumutan, tinagkaptan na, kat ginuyod ko. Nagasat kayo pailaeng. Anya ti kahit mo asawan, Mang Luciano. Nagasat ni Rafael, ta nalasatan na dayjay. Maalalyawak pala makalagip iti napagtan ko. Addan na itanum ijay. Anya. Wen, addan innala dayjay agayong-gayong. May isa kadagiti kakadwan ni Bortaon. Diyos mio! Maalyawak no, malagip ko di may sa tao ni Bortaon. Nga inalunon jay gayong-gayong. Kasano lang nga taan, no di mo naalaw ni Rafael. Naitanong kat nga tamo to na si Bibiyag Gijay. Rafael, apay akas laad na naunag apang panunutem. Nakaul-ulimag ka, manipod pa'y itay simangpad ka. Nanang. Adda ka di problema, Awan. maikawakan ka. Anya ka di ti mapaspasamakkan ka, anak. Pampanunutik la tinapasamak iti rancho. Anya ana pasamak. Ibagambot kanya ka. At dagayam gayong-gayong ijay. Dandani sana ko na makawid as si Bibiyag. Ken, saan dakket ko man amakita pa'y? Anya, Diyos ko. Rafael, anak. Maalalyawak ang makalagip iti napasamak. Anya ngamin ti inararamid yo. Gapoy iti panang sapsapol mi iti naikali agamang. Pudnon sa tiko na dagiti eksperto nga agkalkal iti naikali agamang. Agpaisun saan na paggad. Anak, kasta ti ibagbagada. Iso baybayan yun. Adda ka no maibwis abiyag iti panagkali iti gamang. Taadda ka no dagiti saan makita nga agbambantay. Kasla mamati ako ni tiday tananang. Ay na anak ko, saan mo nga ipusta ti biyang mo iti dayta? Anyan tupay ti serbi ti gamang, numatay ka matan. Di mon tumot lama pag numaran. Nanang. Bay amon ni Gringo, no isot ni mangituloy amang birok iti dayjay. Uray, taada ni Luciano. Isudan, timang birok. Anya ti kinunam, Julia? Ni Rafael, dandani inalunon kano ti gayong-gayong. Anya? Apay, saan nga inistorya ni Gringo ken ka tinapasamak? Saan? Amumutan. Bali linipatan ni Gringo ti adu atawan a panagbalin ko nga inana. Birbir nga sa naktupay itan. Idita kun kuna nalatan kanyak no ayaban nak. Naimatan ti kasta. Wan, Julia. Dakkel tinagdumaan da Rafael ken Gringo. Agad, imbag ata nakatakdang ni Rafael no kastaan na igayong-gayong. Tinulungan ni Gringo. Maalyawak iti imbagam. No awan ni Gringo, saan tayo nga takuman ang makita pa'y ni Rafael? Katamom, adda kanun inalun dayjay agayong-gayong apasurot ni Borton a bandido. Kasta? Ado ti pagpaggadan ni Jarancho. No saan nga ulag, no baklat, dayjay met agayong-gayong. Amangan no saan pa'y kit di amay may sa tigayong-gayong ijay
Mabalin akas ta idita. Sapay saan kanu amadlaw adagos agayong-gayong. Kasla palabog kanu. Siguro, sa anak pa'y ngamin ang nakakita ka. Iso adyak amo ti sarsarita. Di, uray syakmat. Ay, unay kat ngatan a kinadaksang gasat ni Rafael no dinaalaw ni Gringo. Dayta ti pagyamyam anak iti Diyos, idita. Saan ama ibus ti panagiaman ko, tadi na binaybayan ni Rafael. Aging gayta. Jak pa'y laamaw, no anya teramidag. No ibagak ngatan kada Rafael ken Gringo ti may papaniti nakita tiday. Narigat mat. Baol jay nabatad a nakita kiti basit ako'y bay ti sirok ti baliday. Isungatan day jay tinagyanan ti gamang. Day jay ngatan ti gamang. No ibagak. Amangan no saan niya agpabato bata yung dagi jay singay. Amangan no mapunas adagos ti aligagaw da. Kat agarin ti panagtarigagay dalaunay ang makakita iti gamang. No kasta ti mapasamak, delikado manay. Amangan no maipada da iti day di amada. Ngam rumbeng ka di nga ibagak itan. Nay, agtan ni Gringo. Nagsapan ni Maway. Anya nga tateramidon na ita. Saan nga taan na didigray tinapasama kini Rafael? Luciano, anya ti kunan ni Marisol. Nay, apay at damagam kanya kat may sa tinagawitan nyo iti malayom. Amumutan. Saan kami agsarsarita iti Villa? Isumat lagayam Awan ka di pa'y ditoy? Awan pa'y. Si kapay lati kaunaan nga daditaw Pagsaritaan tatigaman mo siya na. Panagriknak. Ket asidig ijayan tigamang nga ingkali di dagiti hapon. Ajay pa'y kit diti makagapo. No apay adandan ni inalun unti gayong-gayong ni Rafael. Gringaw. Mamati ka kaday, iti pamati dagiti nagkaw na apulay. Diyaga mo? Sika. Mamati ka, iti bagbaga dagiti babbakat, iti unana. Kwa? Diyaga mo? Mamati ak asaan? Kasla awan tao di takasa. Awan nga ta tinagbati kadagiti agbambata. Ups. Dumano nakdita. Dito'y lagi day nagnaandag Gringo ken Rafael Idikalman. Napatagpay lang ti desda. Delikado ditaw. Adaw, dagiti sabali anabyag dita. Ulay. Daduma. Dadakkel ken papasik ti makita nga ulog dita. Agdangran ken saan. Aginayadak nga umasidog iti ayang ti balitay. Danapod ti kabaryaw. Masuotan nga tani Gringaw. Binibak mo iti day tatao.
Saan ka ngayon ka na buhokon ti kamay? Isurok nga tan kadagiti singin tinakitak alakasa iti sirok ti balitay. Kunakon ka. Mikin ka. Isunti ng pukpuk ka wala. Amunang mataad ito'y titinuronggaw. Anya pa'y ti mapasamak iti daytoy apakasaritaan. Gagayem, di yuliway na denggen ti tuloy tinubela tayo anapauluan. El Oro on Sangre! Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro on Sangre!